Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 5 Septanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. APDAR in organiz en rankont pour selebre bann lakonplisman sa premye 3 an, pandan lekel in fer sorti ki annan 3300 kliyan lo bann progranm e lamazorite parmi zot i lo progranm metadone. Lazans ki responsab pour zesyon salte dan pei i annan plan ranforsi mezir sekirite dan bann landfill lo Praslin. Manm piblik in ganny sans aste nwad koko de mer a en pri abordab. Lasin in fourni laprev ki annan de vaksen kont COVID-19 ki kapab ariv lo marse avan sa lannen i fini. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. I annan plis ki 3300 kliyan lo bann progranm Lazans pour Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, APDAR, e lamazorite parmi zot i lo progranm metadone. Sa i parmi bann lenformasyon ki APDAR ti partaz avek bann partisipan en rankont ki ti organize bomaten pour selebre son bann lakonplisman pour son premye 3 an. Sa rankont ti fer kot Sant Konferans STC e ti an kolaborasyon avek Departman Lasante e lezot partner. Prezidan Danny Faure, ki ti osi prezan kot sa rankont, in promet plis sipor pour APDAR, unit CDCU dan Departman Lasante e osi zot bann partner e kliyan. Ti komemor son trwazyenm laniverser. APDAR in alors profit sa lokazyon pour selebre son bann lakonplisman. Sef Zofisye Lyezon par enterim sa lazans, Dokter Winnie Laroy, ti koz lo bann servis ki APDAR i ofer. 3333 kliyan ek pasyan ki'n anrezistre dan nou progranm. Ladan, 378 i madanm e 2955 i msye. Nou progranm High Threshold pour metadone, li nou progranm anba tretman, parey nou war bann ki la, sa 368 kliyan, pasyan, zot pa servi okenn lezot sibstans apard ki sa bann tretman ki nou donnen. Espranor, metadone, oubyen naltrexone. Lo kote Low Threshold, i en progranm rediksyon risk. So, la, sa enn ki la i pli popiler ant bann kliyan. I annan 2897 ki pe servi sa, ki pe antre dan sa progranm, e ladan 292 i madanm, 2606 i msye. Dokter Louine Morel, Rezistrar Medikal Senior kot CDCU, unit ki kontrol maladi transmisib dan Departman Lasante, ti koz lo zot progranm rediksyon risk. Sa ti konmans avek progranm lesanz sereng an Zen 2016. An sa ki konsern bann pasyan ki lo sibstans, CDCU i donn zot tretman pour epatit e HIV sida. Dokter Morel i dir ki ziska prezan, i annan 833 kliyan ki'n anrezistre kot CDCU, parmi 760 zonm, 73 fanm. Sa statistik i osi enkli 26 Digwa e 70 Pralinwa. I osi enkli 111 pasyan ki pozitiv pour HIV, sis pour epatit B e 506 pour epatit C. E i osi annan 121 ka epatit ki'n geri. Avan 2008, nou ti tant pour annan akse avek bann dimoun ki enzekte drog oubyen ki pe servi eroin, zis ler zot admit dan lopital avek bann konplikasyon, withdrawal, oubyen bann lenfeksyon kot zot leker. Me selman depi ler nou konmans entrodwir progranm rediksyon risk, nou kapab ganny zot akse avek zot avan ki zot konmans tonm malad. So nou kapab fer zot tes pour HIV, tes pour hepatitis, donn zot vaksen kont sa bann maladi pour zot pa ganny hepatitis B. E bann ki nou detekte ki pozitiv, la konmela nou annan tretman. Menm si tretman i ser pour hepatitis C, i annan available. Menm si dimoun i ankor pe kontinyen enzekte, i ganny son latizann e i geri avek hepatitis. E ki mon'n war dan bann nouvo ka prezan, tou le lannen, i annan apepre 3 an la, bann nouvo ka hepatitis C in konmans redwir, e menm kontribisyon, menm si lakantite ka HIV i kontinyen ogmante, me kontribisyon par bann dimoun ki enzekte drog in diminyen. Malgre defi, malgre difikilte, i annan bokou ki'n ganny akonpli. E pour komemor sa 3 an, nou'n deside organiz sa rankont ozordi ansanm avek nou bann partner kle, Minister Lasante i enn, e bann lezot NGOs. E nou'n osi envit nou bann kliyan, bann paran, pour nou ansanm share en pti pe bann keksoz ki nou'n akonpli, kisisa ki APDAR i fer, e kwa ki nou anvi fer a lavenir. Enn nou bann pli gro lakonplisman osi, sete lansman nou plan stratezik. Nou ti lanse an Desanm 2019 e travay pe ganny fer pour lenplimantasyon sa plan. I pou toultan annan sa group ki pou retonbe, me nou, nou bezwen la toultan pour anmas zot, pour donn zot sa sipor, pour fer sir zot rekonmanse, rediriz zot lo sa bon semen. Ler i ti adres sa rankont, Prezidan Danny Faure ti dir ki progranm metadon in sov de santenn sitwayen dan pei, in ede redwir lakantite krim, in ede reanmenn lanmour dan fanmir e redonn dinyite Seselwa. APDAR ti osi partaz son leksperyans konsernan vizit ki zot bann zofisye i fer dan bann geto, ki zot dir i en pe partou atraver pei. I dan plan lazans ki responsab pour zesyon salte dan pei, ranforsi mezir sekirite dan bann landrwa kot i zet salte oubyen lo landfill lo Praslin pour anpes dimoun al dan sa landrwa pour al fouy dan bann salte, sirtou pour ranmas bann boutey PET. Me antretan, i pe dekouraz dimoun al lo landfill pour ranmas boutey PET, e akoz sa, i kapab annan bann problenm lasante. 3 mwan pase, nou ti koz lo sitiasyon isi Mahé, me dan sa reportaz ki swiv, nou vwar sitiasyon lo Praslin, kot serten dimoun pe menm mazinen si zot pou kontinyen al ranmas PET lo landfill avek sa sitiasyon COVID-19. Konmela, nou vwar plizyer dimoun pe anmas boutey plastik e kann en pe partou obor semen e lo landfill pour ganny sa bann PET ki apre zot al vann. Lo Praslin, i annan en Redeem Center ki kolekte anviron 44 sling boutey plastik e kann par semenn pour anvoy Mahé. Henry Marie e Rolly Marengo i anmas bann boutey plastik e kann ki zot vann kot sa sant. E la, avek sitiasyon COVID-19, zot pe mazinen si zot pou kontinyen fer sa e met zot lekor a risk. Mon reste kot dor, pa dan semen, mon sort travay, mon fer en pti zournen par la. Mon war pase dan semen, mon war mon marse, en lot dimoun, parey i annan obor mwan, i annan bann pti bungalow konmsi, i annan ganny kliyan. E li, bann kliyan i vin bay do mwan, mon ganny koumsa, kot lotel parey Akazou, i annan, i dir mwan, i annan en pe la, vin serse. Ale, mon serse koumsa. La konmsi plito pa mas ditou la. Be ou pa pou gannyen. Mon anplwaye, mon travay konman driver. E anmenmtan aprezan, i ti annan dimoun ki ti pe travay konman pour anmar bann sling, mon ti driver. Akoz lo mon fay, konmsi mon zis driver tousel. Be aprezan ki, aprezan kot ki mon bezwen aprezan donn lanmen anmar bann sling. Pour kot i konsern PET, laba lo dumping site, be sa i en keksoz ki mon krwar fodre, mon pa konnen mon lotel, fodre konmsi ki kapab anmas trwa PET, donn dimoun, pa bezwen al zet laba, pour dimoun al laba, akoz i vreman, laba i danzere, i danzere, i danzere. Bon, mon ale, mon pa dan, mon met mon bogi, mon legan, tou mon zafer. Tou bann dimoun ki marse met bogi, zot kamoufle zot byen. Menm si i ilegal pour antre lo landfill apre ler ki i normalman ouver, ou san lotorizasyon, i annan dimoun ki kontinyen al lo landfill nenport ler pour al anmas bann boutey PET e kann. Zofisye responsab loperasyon LWMA pour Praslin ek La Digue, Stéphane Germain, pe dekouraz dimoun pour fer sa, akoz zot kapab pe met zot lekor e osi lasante lezot dimoun a risk. Bann risk ki'n ogmante avek pandemi COVID-19. Nou kapab konpran pour dir la i en landfill e kot tou salte ki ganny zenere dan lotel or lezot landrwa lo Praslin, i ganny end up isi. Alors, konman en reprezantan LWMA, mon pe dekouraz bann dimoun pour vin anmas PET lo landfill. E nou osi lo nou kote, LWMA, nou pou fer sir, nou pou ensure ki sa pa ganny arive. Msye Germain in osi dir ki dan plan LWMA pour met an plas bann baraz otour landfill pour anpes dimoun antre nenport ler. Me sa, i dir i a ganny fer letan LWMA i ganny finansman neseser pour sa proze. Nou annan bann proze kot nou pou refer fencing toultour landfill, me parey nou konnen, pour konstrent bidzeter, vi ki nou dan en sitiasyon ki pa normal, e i pa fezab pour nou kapab vreman depans larzan akoz nou pa konnen ziska ki distans sa coronavirus pou ale. E that is why kot nou pou bezwen vreman annan en pe restraint lo nou bidze. Pour ede anpese ki PET e kann i ganny zete lo landfill pour dimoun pa al laba pour fouy dan salte, Msye Germain pe ankouraz bann lotel e lakour pour separ zot salte e met bann boutey PET e kann apar ki sa bann dimoun i a kapab pran e pa bezwen al lo landfill. Manm piblik in ganny sans aste nwa kokodmer ki zot kapab met konman dekorasyon kot zot a en pri abordab. Sa in pandan en premye lavant piblik ki Lotorite Park Nasyonal in fer kot car park Zarden Botanik ozordi. Sa lavant i pa'n zis en loportinite pour dimoun annan enn sa nwa, me in osi ed sa lotorite pour ganny larzan dan zot fon. Depi byen boner, Patrick Dice ti'n ariv kot car park Zarden Botanik pour swazir son nwa kokodmer. La dan sa santenn ki sa bann zofisye Lotorite Park Nasyonal ti'n groupe depan lo pri, Patrick i enspekte enn de, get zot groser, lapeze e menm kouler. Apre en 5 minit, in fini war sa enn ki i oule aste. I donn son kart idantite pour bann zofisye anrezistre son bann detay e fourni li avek dokiman neseser ki sertifye sa lavant. Akoz ou'n vin aste kokodmer ozordi? Well, aktyelman, depi lontan mon'n mazinen pour aste enn, pa ankor ganny sa sans. Ozordi mon'n war i annan bann, sa ki osi ase abordab. Apre mon krwar en bon zafer akoz en keksoz tre spesyal dan Sesel. En keksoz ki vreman en trezor, en trezor pour Sesel. Patrick in parmi sa plizyer dimoun ki'n sezi sa loportinite pour aste nwa kokodmer a en pri abordab. Lavant ti konmans depi 9h30 bomaten e ver 10h, bann zofisye ti'n deza vann en trantenn nwa. Pri ti varye ant 500 a 4000 roupi. Sef Egzekitif Lotorite Park Nasyonal, Selby Remy, i dir ki sa lavant in en sans pour dimoun kapab annan sa nwa andemik kot zot e i osi ed sa lotorite pour ganny larzan dan son fon. Normalman, nou pa pou vann en kokodmer par anba 2500 roupi. So nou'n fer en rediksyon ase konsiderab lo bann nwa ki nou annan isi ozordi. Nou'n fer pri desann pour donn Seselwa en sans pour zot kapab annan enn sa bann nwa ki inik pour Sesel. E nou konnen bokou Seselwa pe rod enn sa bann, en kokodmer, me akoz pri en pe eleve, zot pa kapab afford. Be la i en sans pour zot kapab ganny li a en pri abordab. Dezyenm rezon se ki nou konman SNPA, nou bezwen osi annan en pe fon pour nou kapab run. E akoz an se moman touris, sekter touris i vreman down, e lamazorite larzan ki nou, nou fer i avek sekter touris, me nou bezwen esey rod fason osi pour nou kapab raise en pe fund pour nou kapab kontinyen operate. Sa lotorite i anmas kokodmer lo Curieuse e dan Park Nasyonal lo Praslin ki en pti bout Vallée de Mai i tonm ladan. Sa bann nwa i kapab ganny met kot lakour konman dekorasyon e i annan dimoun ki menm plant ladan ouswa fer lar avek, sirtou bann ki'n kase. Dimoun i toultan kapab aste sa bann nwa kokodmer avek sa lotorite kot son lofis ki baze Orion Mall. Antretan, nou a rapel ki dimoun i osi kapab aste nwa pour plante avek SIF, sa i apre ki in pas kriter neseser. Parti Linyon Demokratik Sesel, LDS, in organiz son konvansyon anyel ozordi. Sa seremoni in deroul kot son sant konferans enternasyonal anvil. Konvansyon ki'n deroul anba tenm Tranzisyon pour en nouvo Sesel. En lokazyon pour bann dirizan parti donn en apersi lo bann gran liny plan ki LDS i annan pour sa ki zot in apel en nouvo Sesel, zour ki zot dir zot pou ganny eleksyon e pei pou transformen. Zot in koz lo transformasyon dan sekter lekonomi, servis piblik, zidisyer, parmi lezot. In osi annan entervenan ki'n koz lo en Sesel kot gouvernman i vin pli efikas, transparan e performan, kot sak sitwayen i trouv son plas dan pei, kot larises i ganny partaze dan en fason zis. Kandida prezidansyel parti LDS, Wavel Ramkalawan, in osi koz lo lenportans pour tou dimoun reste solider e pour kontinyen travay dir pour anmenn sa transformasyon ki i dir Sesel i bezwen. In dir ki ranport sa eleksyon i en lobligasyon moral. Sa seremoni ti konmans 4 er apremidi e in ale pour en pe plis ki 3 erdtan. Nou pou anmenn plis detay dan en prosen bilten. E se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten, nou revwar bann gran tit. APDA in organiz en rankont pour selebre bann lakonplisman sa premye 3 an, pandan lekel in fer sorti ki annan 3300 kliyan lo bann progranm e lamazorite parmi zot i lo progranm metadone. Lazans ki responsab pour zesyon salte dan pei i annan plan ranforsi mezir sekirite dan bann landfill lo Praslin. Manm piblik in ganny sans aste nwa kokodmer a en pri abordab. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten pour ozordi. Mersi pour swiv bilten e pas en lannwit agreab.